Pozdrav svima ljudi, samo Bad Boy 33, danas ćemo igrati Block Hunt. U kojem ćemo timu biti, bit ćemo crveni. Červeni, mislim da smo plavima, ne znam. Niti jednom timu nismo. Ja vam se javim dok će biti malo više igrača. U naše kokoške. Joj, gdje si? Imamo što? Nemamo vatrometa. Lubenica imamo. Samo te... Ajde, igrači. Ljudi, dolje u komentarima mi pišite što da pričam, što da igram. I tako, koju mini igru želite da vidite. I tako to, evo, već 11 igrača. Možda ćemo drugi puta igrati na Hypixelu ili ćemo igrati na Cubecraftu, Lucky Skywars. To je isto zabavno. Tako ljudi, u komentare mi pišite šta bi željeli, evo ja sam Hunter, šta bi željeli, koju mini igru biste htjeli vidjeti i tako to. Evo ovo je naša kokoška. Opa. Evo počinjemo. Ćao kokoško. Evo krenuli smo. Ajde. What? To. Idemo tražit. O, ti mi se malo čudo nanisti. What? What? Što bre, What the fuck? Koliko strijelam. Koji si ti to kit uzeo? What? A tu si išao. Slobodno se dva. What? O, to je ti kokoško. What the fuck? Brat, ovo kokoško je voda. What?
Ubit će nas ta kokoška. Znam gdje. Daj mi, samo nas je tvao. Sada gdje si je? Ubit ćemo, brate, mili. Vat. Ja bježim od kokoške. Ne vrati! Sine, brate, šta? Ne. A daj, kokoška nas je ubila. Ubit ću ju. Sad. A daj, ovi dva ništa ne rade. Ja sam jedino ovoga našao. Jeste vidjeli kokošku? Jeste. To je malo sutra. Opet ta kokoška. What the fuck, kako bježe? Kome to udari? What the fuck, kakva je to kokoška? Daj se premakni! What the fuck? 6-6. Ta kokoška će pobjediti. Hubi! To se mora se. What? What? Ubit ću tamo. I to je bilo to što se tiče ove igre. I možda ćemo još snimati i upišite u komentare koliko biste voljeli da mi igru vidjeti ili što reći. I čao.